Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban huköm ureuëng hana geutem mumat, hana geumumat atau geuikot salah satu mazhab? Puasa ibadat adakala sithat, tali buta nyan. Na ureuëng han geutem geuikot mazhab, soe geuikot, ya? Geuikot Nabi Muhammad langsung, berarti ya Abu Bakar lah, kan? Ureuëng pungo. Hana beutôi. Wajéb jih bermazhab nyan. Hana si para sahabat. Sahabat ka lheueh peugah, "Kullukum mujtahid," Nabi peugah. Gata nyoe mujtahid mandum. Sah geuijtihad. Mai tanyoe meusyik dan geuturi pun ijtihad. Kiban ureuëng hana geuturi syèh meunan? Sin ngon syin. Geuturi, teutatanyong syin nan turi nyang teuh lé syin. Nyang hana titik, peue nyang na titik. Kan, peugah haba uroe malam, Quran ngon hadis. Até tatanyong syin padum boh igoe hana geuduek. Kan meulik lap, ya. Kadang peugah, awang na geude. Nah, nyang jeulaih ureuëng hana mazhab nyan pancuri ibadat. Geubeudôh ureuëng nyan ka seumayang, Allahu Akbar, geubeuet jaroe. Pat neueu droeneuh beuet jaroe, cit tanyong saboh ureuëng nyan. Até geukheun, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira ka geubaca. Droeneuh pakon baca doa nyan? Hanya doa seumayang, bak thon deungoe. Ada geupeureunoe lé mak ku, mai droeneuh thon ikot. Na peugah droe jikot-ikot gob, nikot mak. Cit nyan peue ya peue? Hana mungken, sombong, terlalu sombong. Hana rumus, han sép dali. Lagèe ureuëng peugah han trok meudoa keu manyét nah. Nyang doa nyang teuma doa keu manyét han trok. Tasamadiyah keu ureuëng ka meuninggai han trok. Tahadiah pahala keu ureuëng ka meuninggai han trok. Man seumayang manyét nyan nah. Keu soe tameudoa? Seumayang manyét keu soe tameudoa? Han jeuet meudoa keu manyét, sabab ureuëng nyang ka maté hana sapeue na lé, adak tameudoa that hana arti lé, han geupeutrok lé lé Allah Taala. Idza mata ibnu Adam, kai dari hadis ya taju nyan. Nyang phon seumayang manyét Nabi Muhammad. Nyang baca manyét bak geutanyoe nyoe, tanyoe umat Nabi Muhammad, nyang peurunoe tanyoe seumayang manyét Nabi Muhammad. Nyang baca phon Allahummaghfir lahu warhamhu nyan Nabi Muhammad, geupeurunoe sahabat. Meunyoe ureuëng peugah han trok doa keu manyét, berarti doa Nabi han trok cit, man soe jih. Bèk neudeungoe sikhan-khan. Nabi Ibrahim geupeugah, "Rabbighfirli wa liwalidayya wa liman sabaquna bil iman." Lam Quran nyan, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, mak lôn, yah lôn, neupeuamphon lom, ya Allah, liman sabaquna bil iman, keupada ureuëng laén nyang leubeh awai maté bak lôn, tapi ureuëng nyan geumeuiman keu Droeneuh." Ya Allah, ubena ureuëng meuiman nyang leubeh awai udeb daripada lôn, meunyo na salah, neupeumeu'ah mandum, ya Allah. Thon doa nyan Nabi Ibrahim. Na trok aneuk manyak lagèe nyoe, boh kurma na gai turi, kai peugah han trok doa keu maté. Ha, meudapat ju.